en el mundo del caballito de mar que el macho es quien queda embarazado. La hembra le transfiere los memos y él los lleva en su vientre hasta que nacen. Puede tener entre 5 y 1,500 crías a la vez y las cuida como un verdadero papá. Cuando nacen, salen disparadas como pequeñas estrellas del mar. Es uno de los pocos casos en el reino animal donde el rol de la maternidad lo asume el macho. Tierno, curioso y muy especial. Seguinos para conocer más historias que rompen los moldes de la naturaleza.